Maya payabak po. At sutana po king kadwang aldoning kay katang trido, parangal kang San Vicente de Paul. Siglad tamo po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Second day Triduum Prayer. All together. Dear Lord, we thank you for giving us your priest, Saint Vincent de Paul, as example of holiness. Help us to imitate the openness to your will that he showed when he realized that you were calling him to serve the poor in a particular way, Saint Vincent de Paul. You began your life as a priest with little more ambition than to live comfortably and provide for your family members. You did not immediately begin looking for ways to serve God more deeply. I see how I've done this in my life as well. Please pray that God helps me to overcome my desire to simply live a comfortable life. When you saw firsthand the plight of the poor as you work among them on the Gondi estate, you realized that God calling you to serve these poor rather than run away from this call. You yourself you throw yourself into it wholeheartedly, even when organizing others to join you in this service. Pray for me that I may respond as wholeheartedly to God's call in my life as you did. Pray that I will see who God wants me to serve and that I will follow through. We now mention your intention. Amen. Saint Vincent de Paul, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Novena kang San Lorenzo Ruiz. Pamanisi. O Diyos ko, o Ginoo ko, higpangalanangga, dururup kweke ka, ban ipalad at iyawad kapatawaran ng kakong kasalanan. Sisisyan kong mataktak king puso ko, uling ikang miglalang kako at ing panibataning sablang kayapan. Mga palalo ko king sablang nano, magtanto kong matibe, at mga kong ing na kasalang pasibayo. King sahop ning malmong grasya, patawaran mo ko, king pamikasala ko keko. Ban maging karapat dapat king kekang grasya at pakalulo, at ban apakirasan ko ing biye alananggo. Amen. Amen. Paunang panalangin. O Diyos, sa panibataning sablang kayapan, ani ko po makasiklod arap ning kakatas-katasan mong upaya. Yaduan ko ing mamungang mayap king kaisipan ko, at kaladwa, ining nobenang yali akong parangal kang San Lorenzo Ruiz. Pasalan mo ing kakong kaisipan, ban akilala ko ing hanggang katutuan at iro mo, kapamila taning anak mong Yesus. Palablaban me king lugod ing kakong puso, ban makasadya kong lugod king kasalpantayanan, hangga king misulong at milusok antimo ing gawa ng San Lorenzo Ruiz. O Malabirhen Maria, ani ko po, magparalumpu ka, bilang induning may ngabos, induning ketawan, at alimbawa king kababanlob at kapamintuan. King sahop ng San Lorenzo Ruiz, amig mi pagkalaman king lugod king kekang lagyo, ipanalangin mo ing kamtan ko naman,
ing grasyang tinggap ng San Lorenzo Ruiz, ing luguran, ing aral at tiro ning Diyos, ang kaking tauling inawa ning biyeko. Mumunang panalangin kang San Lorenzo Ruiz, king mumunang aldo. Onuan na San Lorenzo Ruiz, ika ing pepanuana ning Diyos, amiyale biye alangalang king kasalpantayan ng Kristiyano. Lalapit ko kaya ka ban parangalan ing gewa mong kabanalan. Ape pakit mo bilang sa Kristan, talasao at eskribano, sekretaryo king pisamban. Ika ing meging alimbawa king pamalsinta king malabirhen, kapamilatanin pa mga di king Santo Rosario. Saupan mo ko king pamanalangin mo, ban maging tapat ko naman king debosyon kong malaindo, at umahid ka ko king biye alananggo. Ipanalangin mo ko naman, ban maging karapat dapat king grasya ning Ginoo, at yadwan ko kaya ko, ing ipanalangin mo ko king Diyos, kaya ning grasyang pagnasan kong kamtan kaniting nobena, alangalang kang Kristo Jesus. Amen. Ngeni po yadwan tamo king Diyos, king kapamilatan ng San Lorenzo Ruiz, ing grasyang burita mong kamtan kaniting nobena. Alang-alang king malapasyon ng Ginong Kristo at pangamartir ng San Lorenzo. Igpami at kabanwa, mi sambanilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami ding salami kaya ka, anting pamatawad mi karami kasala kaya kami, mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Alang-alang king debosyon ng San Lorenzo king Birhen Maria. Igpami Bapo Maria, mit mo ka king grasya ang Ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka rin sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunan ng Diyos, ipanalaan mo kayang makasalanan, nginit king oras ng kamatay mina. Amen. Alang-alang king malapasyon ng Ginong Kristo, kung pangamartir ng San Lorenzo. Igpami kabanwa, mi sambanilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami di salami kaya ka, anting pangamatawad mi karami kasala kaya kami, mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Alang-alang king debosyon ng San Lorenzo, king Birhen Maria. Bapo Maria, mit mo ka king grasya yung Ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka rin sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunan ng Diyos, ipanalaan mo kayang makasalanan, nginit king oras ng kamatay mina. Amen. Alang-alang king malapasyon ng Ginong Kristo at pangamartir ng San Lorenzo. Igpamedyo kabano mi sambanilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiyan mo kaya kami, King Aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami di salami kaya ka, anting pangamatawad mi karami kasala kaya kami, mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Alang-alang king debosyon ng San Lorenzo, king Birhen Maria. Bapo Maria, mit mo ka king grasya yung Ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunan ng Diyos, ipanalaan mo kayang makasalanan, nginit king oras ng kamatay mina. Amen. Tauling panalangin. O San Lorenzo Ruiz, pupurianda ka ulining malablab mong lugod, king pamanyalpan tayo. Inusigan da kang kamatayan, mo paying gulutan ing lugod mo king Diyos. Ipanalangin mo kami king Ginoo. Ing mikadakya kami naman kaniting lugod. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. O San Lorenzo Ruiz, pupugayan da ka ulining matas at matapat mong kapigaganakan, king malabirhen, ay mo kelingwan king Aldoldo mong pamagobro. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. O San Lorenzo Ruiz, babiya ko ing parangal king kaya kang katapatan, king pamagsilbing tao, saupan mo kong lugod parang tao,
king paralan ang maka Kristiyano, o San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. king lagyuning igpampo ning anak ang poin Diyos, Espiritu'y Santo. Amen. Maya payabak po. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala na po ding makatuking intentions. Kapasalamatan da po king mumunang aldoning trido kang San Lorenzo Ruiz. Mrs. Opelia Laksa and family. Mr. Marky Repomante, Mr. Rico Mendoza, Kuya Ding and Atel Madel Pilaw and family. San Jose Matulid Council, Dr. Guel Tayag, Mr. and Mrs. Rosana and Jose Hamlin Mirales and family. Mr. Johnny and Mrs. Nimpa Dison and family. Mr. Rodrigo and Mrs. Luciel Sawal and family. Mr. Joel and Mrs. Evelyn Parungaw and family. Mr. and Mrs. Ernesto Lagman and family. Mr. and Mrs. Arthur Nukup and family. Mr. and Mrs. Lordino Gadja and family. Mr. and Mrs. Erwin Inventor and family. Mr. Mariano and Mrs. Teresita Maglaki and family. Mr. and Mrs. Purita Panganiban and family. Miss Angela Canlas and family. Mr. and Mrs. Paulo Lising and family. Mr. Arturo Sagusio and family. Miss Francesca Lising and family. Mr. and Mrs. Hector Quezon and family. Mr. and Mrs. Roel Cortez and family. Mr. and Mrs. Jesse Jimenez and family. Mr. and Mrs. Ian Carlo Lising and family. Mr. John Dominic Lising and family. Mrs. Julie Santos and family. Mr. and Mrs. Noel de Torres and family. Councilor and Mrs. Perry Dison and family. Councilor and Mrs. Rudencio Gonzalez and family. Mr. and Mrs. Gerardo Lising and family. Mr. Coy and Mrs. Tek Nosawa and family. Mr. Ray and Mrs. Bang Pangilinan and family. Mrs. Daisy Dalio and family. Miss Lani Quito and family. Mrs. Ann Tresballes and family. Cap Susana Siron. Mr. and Mrs. Emmy Pring and family. Mr. Paulo Liklikan and family. Mr. Joward and Mrs. Michelle Torres. Mike and Maiden Torres and family. Mr. and Mrs. Janet Gosun and family. Mr. Leo and Mrs. Medi Cortez and family. Dr. John Axel Yusi and family. Miss Maria Carlota Alonso and family. SKJP Gosun and family. Mrs. Banji Mendoza and family. Mr. Ronald and Mrs. Alma Nosawa and family. Mrs. Juanita Nosawa and family. Miss Christine Nosawa and family. Mr. Carlos Nosawa and family. Miss Mary Nosawa. Mrs. Jobel Camus. Mrs. Juliet Sanchez. Mr. Arcel Borja. Kapasalamatan dapul kang San Vicente de Paul, ding Ladies of Charity, Federico and Ana Marie Dison. Antimurin di Jose Pepe Hison, Ferdinand Francisco, Chris and Rona Gomez and family, Mirna Dison, Mirna Valencia Lising, Borlasa family. Para king malalagwang kapaldanan dali,
Lani Lansang Briton, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Fernando Harjolin Sr., Asuncion Lansang, Lourdes Mariano, Euprancia Ordenes, Bernadette Bodatid, Marcos Dawson Manalad, Marlita Palomares, Raul Gopez, Maribeth Estrada. Kapasalamatan dapuking aldaw ng Keboytan, de JJ Natividad, Jason Cordero. Special intention, Edwin Cunanan and family, Mayra Lansang Paras, Enil Conmigo, Marcos Garcia. Safe travel, Hasmin Cabral. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Fernacio, Fernando Junior, Ramona, Divinia, Dolores, Jerry, Maria Socorro, Monica, Kinkeyang 9 days, Corazon, Maxima, Veronica, Luciano, Lolita, Jas Mackenzie, Alan, Homer, Ronilo, Edgardo, Julieta, Estela, Ligaya, Willie, Estelita, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Kinuginang ipaan po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka ang timurin. may payabak kay kayo po. Kaduang aldo na po ng Triduum prayers tamo para king piyesta ng San Vicente de Paul, at yan naman yung mumunang aldo. Ngalong aldo tamong pamagsadya king piyesta ng kakatang patalunan, San Lorenzo Ruiz, patalunan da rin sa Blang Katekista. Nga batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapamot, pagsisyan, din kasalanan tamo, at anyaran pa'y lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo iking bakod aapi magpadurot kay Jerusalem ban pamingwame at karin kamanoknangan busal din sablamang memalen. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ginoo iking maestrong tapat magsalita karin kay kangalagad. Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ginoo iking pasul babante karin kay kangkawan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ang Diyos sa may pahintutuo pakaluluwa na katamo. King pangapatawa da rin kasalanan tamo. Dala na katangan sana, King Die, alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming miglalang, kikilalanan da ka, anting bukod mong pagmulaning panyagul at kasaganan. King saop mo, tatanamila rin kay kaming tanaman, at king upaya mo, bubunga rin kaya kaming kupol. King kanakamot lugod, katman mo sanang ing kakulangan, ing kaya kaming pamagmalasakit. Itiyadan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ng Banal Espiritu,
Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamas ng iba't pilibro ng propeto Zacarias. Miglalawe ko at ikit ke ing metong lalaki ay ating tatalnan apanyukad. Kitang ko kayo, no kamunto, nga nang may kibat, sukdan ke ing Jerusalem, panakit ko nung muya antikakaba at kalualas. Kaibat, igit ke ang anghel kapagsalita ko. Linakbang yang palapit at linapit yo, imetong pang anghel, baneng salubungan. Nga naning minunang anghel kayo, mulai ko at sabyan mo, ketang bahin taong ating tatal na napanyukad, king mi katutungda kada tao, at baka king Jerusalem, ang gaking mga ariyo, karimbaryong alang bakod, apader. Penga ko nening gino, king ya mismo, ing maging bakod ay api, ang magpadurot kin syudad, ban pamingwane, at kinsabla ng kamalan, karinya manuknangan, libutad do. Nga na ning gino, may malening Jerusalem, magkanta kayong mitmong saya, daratang kuban manuknangan, libutad yu. Kingaldong ito, nakalang bansa, ring lumapit king gino, at maging memalen na lamu naman. Amano ning gino, Salamat king Diyos. ing gino bantaya nakatamo, anting pastul ababante, karingkeyang kawan. Ingginu bantaya na katamo, anting pastul ababante karingkeyang kawan. Ikayong bansa, makirandam kayo, king amano ning gino. Ipasyaguloring amano karing mga rayong pulo, ngayo, kaya lang kinalat din taong kayang pinili, dapat kaya lang tinipon, at bantian anting pastul, ababante, karing kayang kawan. Ingginu bantaya na katamo, anting pastul ababante karingkeyang kawan. Inggino timawa na loring memalening Israel, at niligtas, iba't king balen ang mayupaya, datang lo at dalit kintula, kimbinduksyon at tumulalo, karing kayang pagkalog. Ingginu bantaya na katamo, anting pastul ababante karingkeyang kawan. Terak la kanito ring anak kababae, at maging masayalo, at ding lalaki kay nakan at makatwo, tumulalo. Pasik na ang kulalub at impa magpaldas do, gawan kong tula at saya, king lungkot do. Ingginu bantaya na katamo, anting pastul ababante karingkeyang kawan. Ing ginutang Yesu Kristo, aslaganano sa ring mato, ring kong puso, ban akit tamo, nung antig dagul, ing kapanenayan akiyaus tamo. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasa king may pabalita, pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Kasalukuyan da pang mga pamulala ring tao, king sablang depata ng Jesus. Inyang nga nang sinabi ka rin kayang alagad. Kakalingwan ining sabihin ko kay kayo. Niyabiyeng anak ning tao, king upaya rading tao. Dapat eraintindihan ng kabaldugan na ning sinabi na. Milihim karela ban eraintindihan. Mika kuno na lamang
ikutang da kayo nung nano in kabalduga na niti. Ing may pabalita, ning kay katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning. Morning. Isa po ang gusto nating nangyayari sa atin ay yung tayo pinapalakpakan, hinahangaan, tinitingala. The more na pinapalakpakan tayo, the more na nagpapasikat tayo. Kahit na kuminsan mali ang ating ginagawa, pero dahil tayo pinapalakpakan, tuwang-tuwang mga tao, sige lang. Kasi yung ego natin nabubus. Masarap sa pakiramdam. Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito ang Panginoon. Maraming namangha sa kanyang ginawa. Actually, before this reading, pinagaling niya isang batang sinasapian ng demonyo. Kaya katapos nang nagawa niya yon, ito yung kadugtong. Kasalukuyan na pang mga pamulala rin tao. Napamangha sila. They were amazed at what Jesus has done dito sa ating ebanghelyo. Pero tignan niyo yung Panginoon, dapat sana magpapasikat pa siya. Dapat sige pa siya para lalo lang may pamulala rin tao kayo. At lalong bibilib yung mga tao sa Kanya. Dapat ganun ang gagawin niya. And yet, biglang pinalitan niya ang tono. At sabi niya, ang anak ng tao ay miyabi ang anak ng tao, king upaya rading tao. Kakalingwan ng sabihan ko kaya kayo, miyabi ang anak ng tao, king upaya rading tao. He was already talking about his forthcoming suffering and death. Parang KJ. Dapat hinayaan mo nang magbilib yung mga tao. At dadagdagan pa niya yung mga gagawin niya para lalong mamangha sa kanyang ginagawa. Pero kinontrol ka agad at pinasok niya kagad ang mangyayari sa kanya. Nahuhulihin siya, sasaktan siya, at mamamatay. At dito natin kabibiliban ng Panginoon. The selfless Lord. Hindi ang sariling binabandera. Hindi ang ego ang gustong itaas. Kundi lagi ang kalooban ng kanyang Ama. Kung kalooban ng kanyang Ama na siya maghirap at mamatay, siya nawa. At siyempre sa atin po, nakita natin ang buong istorya ng buhay ng Panginoon. At para sa atin din, dito tayo dinadala to imitate our selfless Lord. Ang buhay natin bilang Kristiyano, hindi yung itatas natin ang ating sarili para pagbiliban tayo. Kundi tulad niya, dapat maging selfless tayo. Humble. Wala yung kaigo-igo. Para bagang ang dapat goal natin sa buhay dito sa mundo bilang Katoliko, bilang Kristiyano is yung makarating tayo sa punto na we are nothing in this world. We are nothing. And God is everything. Kasi ganyan po yung mga santo no? Pumunta sila sa punto na they are nothing. Wala ako. Sino ba ako? Pero the more na binabandera mo sarili mo that you are somebody. You are powerful. You are knowledgeable. The more na parang nasisira ang image. Ang image mo. Pero when we come to that point, nasa buhay natin, we are nothing. Nakagawa na ng maganda, wala man yan. I am nothing. And God is everything. Ang lahat ng yan nangyari, not because of me, but because of God, who is all behind
all these things that happen. At ito po ang tinuturo sa atin ng Panginoon. If we have a Lord who is selfless, walang kaigo-igo, so dapat tayong lahat na sumusunod sa Kanya, na tinatawag natin ating sariling Kristiyano, dapat maging ganyan din tayo. We are nothing. God is everything. Amen. Ngayon po ating idulog sa panantay mga kailingan, tayong lahat na inaakay niya tungo sa pagbababa ng sarili. Ganap na pagsukob sa kalooban ng Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong Jesus, at yuka king yato, ibuklat mo rin matami, banakit mi insala, at intanda ng kekang pangayat yu, king balang komunidad at lahi, king balang klase at grupong edad, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong Jesus, ang tabayanan mo ring kalulu, ring mayna, ring at yuking pamangailangan, ituro mo keng tuki keko, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong kakatas-katasan, ipakit meng kekang sala, karing masikan at maya papilubluban akayanakan. Ipakit me karing mga biyasang obispo at presidente, at gawan mo mga dedikado, mong apostol, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong banal, mga matela aldoldo rin tao, kingketwan, sakit, danop, o paulin tampalasan danggamat, ding karelang kapatad. Matula mo sanang tanggapan, kingkekang alanghagang sala, at kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Yan ipod ang tamin saritang kapagnasan. Ginuning banwa, darami laki ka, ring malu kaming panalangin, panaligan ming padalisain mo ring puso mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito po makasadya mag-offer, lumapit na po king harap. Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo, itindaon karanggamat mo, king kapurit ikarigaya ning kiyan lagyo, ning kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia.
Uy paming miglalang, tuneping ika, ing malugod ay pa, amag kalub king pamangan daring kaya kaming katawan at kaladwa. Papamungan mo sa ing obrami at pagkaluban mo kaming masaganang pupul. Sapan mo kayong magdalang ligaya keka, kapamilataning matampaming pamangamit, karing mga ipabage, tatanggapan ming ibat keka. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginum ang tabi kaya kayo, At kaya ka ang timuri. yat na ren puso yu. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Nilangan ming meto yato, kaya kang babayit parangalan, kapamilataning kaluguran mong anak. Nya karampatan mo, ing puryanda kat pasalamatan. Ding balayan na kaya kang binukod, at ding banala parating kaya kang kayantabe. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel karing banua, daralit ming kaya kang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yang Ibu, Diyos kayo payo, ibuing man mo, ating labot, kikekang ligaya, Hosana, Hosana, kakatas-katasan, noon nyo'y naratangan niya kinagyo, Pingino. Noon nyo'y naratangan niya kinagyo, Pingino. Hosana, Hosana, kakatas-katasan, noon nyo'y naratangan niya kinagyo, Pingino. Noon nyo'y naratangan niya kinagyo, Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapete pasalamat siya kaya ka. Pira sinabi niya na ikaling kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti kongan, menon ko kaniti. Itiin kalis ning kanakong daya, hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medeo, Cristo Medeo, Cristo Inyong inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biya ning anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ning biya ting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Papangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yak ilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at sablang pare. Gana ka mula naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye,
lalo-lalo na yung Rosita. Adi nga luwa pang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambenang San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo. At inupad kimalmong kaburian. King kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan. Kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tatu. Kaguming banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan tala pangabos at may bukibalan ng tarug, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawon mi, bangking kasopan ing kayakang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambenay maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kay kaming kalapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang laban mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kay kayo. At kaya ka ang timurin. Di po may kakapatad, masya tamang ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kapayapan.
Yung kordero ng Diyos, yung milalako kayong kasalanan ng ato. Noon tamang mayawos kayong ngapunan ng kordero. Ginoo, Ginoo, yak matampang tanggap kaya ka. ka. Dapat iyagkas Kas mi nga mana mo, mo. kumayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod buhat linga. Salamat, King pakamal mo pamaningan. Salamat po, salamat po. Para King biyapit kalugmo ke kami. Pamangan niya do babyemungan. Tugnagan ni walan ni nagugaling kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod buhat linga. Salamat, King pakamal mo pamaningan. Salamat po, salamat po. Para karing pengarimi at kapatan, kamagalan at kasiping balik. Numan kabayating bubot maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod buhat linga. Salamat, King pakamal mo pamaningan. Salamat po, salamat po. Aliningal do at dimlanan ning bulan. Siyog ni ngangin at kanta dari ngayon. Sa laring matwing itatahit karing maglakbe. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod buhat linga. Salamat, King pakamal mo pamaningan. Salamat po, salamat po. Si Claude, tama po. Panalangin kang San Jose, itangan po. Bapo talalingap ning tarapagligtas, esposo ning Nuwana Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibalane, ing anak ng bugtong, kaya ka in Maria, binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo, ni katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa,
at tayran mo kami, kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami, ing grasya, pakalulo, ang ponsikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang morok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan po. O mapamakalulu, ang mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya ko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalan dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal at tao. Adwan mi ngini kaya ko, ing baligdan mo kaming mipon lugod, at yat-yat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at panusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampot king pangkalat na. Ipanalangin mi ring pekapon ning pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti e makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi rin Doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenim belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtanggulading ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. E mula paboran miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malanagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manana na sana, pauli ning masabal, at magmalasakit mi para king metong at metong, mi kabyus kami ngalang kasasangkulan kaniting krisis, lain tayra na kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. E mo sana pisawiling ang klismi kaya ko, king kagulanan mi, nunebakus mo kaming kabos king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Vicente de Paul, Ipanalangin mo kami. Patolonan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malagod, pasignangan mo kaya sana karing kaya kang sakramento. Antabayan mo ring dapat daring gamat mi, uling kaya kaya mabibiye at kikimot at akakamtan ing pangataw mi. Bendisyonan mo ring tanaman mi, at basta mong mamunga lang maragul a pupul. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin. at bendisyonan ako ng Diyos sa may paituto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. nayari ng kakatang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran tayong Diyos, ting kaparatamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Dakal po salamat at may poros kay kaingan. Magandang araw, marami pong salamat.
relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio ad Gentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapya karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu, karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala, ding mapilan at testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman, king Cruzada de Penitencia, i Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, mi pagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasosyan, mayariya, king metong abanal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosyan na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon, karing kakatamong kapagmasosyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda, ring kakatamong official broadcasts. Abiyabi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may painggan ng Diyos. Ngayod pa, ang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo.